Kosningaréttur kvenna er mikilvægur af því að þá eru konur einu skrefi nær því að taka yfir heiminn. Rödd allra þarf að heyrast. Það hafa þær einu minna kvart yfir. Allir eiga rétt á að kjósa, sama hvort það kallaða kona eða svartur eða hvítur. Kettlingar eru cool. Kvennréttindi eru yfir höfuð mikilvæg til að koma í veg fyrir stereótýpur. Mig langar að pabbi eldi ofan í mig á kvöldin. Konur eiga skilið, allt sem karlmenn hafa. Sjónarmið allra þurfa að koma fram. Ég tel okkur öll geta verið sammála að möguleiki kvenna á menntun hafi verið svakalegt skref upp á við í baráttu þeirra. Í dag þykja þetta sjálfsögð mannréttindi og undarlegt væri það ef einhverjum væri neitað þau hér á landi. En á sínum tíma var skólinn einn sinnar tegundar. Eitthvað sem lauk upp ógrinni dyra fyrir íslenskar stúlkur. Stofnendur skólans voru Hjúin, Þóra og Páll Melstöð. En Þóra var dugleg að senda inn greinar í fjallkonuna þegar kvennaskóli Reykjavíkur var komin á legg. Og að því sem áhugaverðast þykir, því þrátt fyrir aldur sinn, sem þykir merkilegt, stendur skólinn, þó breytur sé, enn í föstum skorðum. Þegar hugsað til íslenskrar kvennréttindabaráttu, ákveðin manneskja sem stendur mjög upp úr. Það hún Bríet Bjarnhéðinsdóttir. Hún var fyrst íslenskara kvenna til að bjóða sig fram til Alþingis, hún var útgefandi, ritstjóri, bæjarfulltrúi Reykjavíkur og, að sjálfsögðu, baráttukona kvennréttinda í bak og fyrir. Þessi grein ekki nema brot af þeim sem Bríet skrifaði réttindi kvenna. Sérkenni hennar þó að þetta allra fyrsta íslenska greinin það málefni. Takk, mamma og amma. Takk, mamma. Amma, systur. Takk allar konur. Takk amma. Takk mamma, takk amma. Takk amma og takk mamma. Takk mamma og takk amma og allar hinar fyrir að berjast fyrir grunnréttindum mínum í dag. Fyrir að nýta ykkur kosningarétt. Fyrir að kjósa. Fyrir að berjast fyrir kosningarétt kvenna. Fyrir að kjósa. Fyrir að nýta kosningarétt ykkar.